Amasan phat pha, phat hoi, phat loupi tah mai eipekit uva eimusah uva, hingjing Pathen min loupi thangvah in umjo hen lang. Tuni phat na Pathen thu hing ihung ngailhah diuva, ngailhah khomna ithupi diu chu hile, na that lai in chen ti hi. He, tujan phat na hin Bible chang ilamkai diuvin, Tan Vaihom, Judge bung 6, chang 14 apat 15 chan gasim tiuve. Hichun Pakaiyin Gideon henglam ahin ngan aseitai, na that lai in chen lang Midian mite khut a konin Israel nagahuhdoh ding ahi. Keiman nang kasol uva nabol ham ati. I Bible theng simlou Pathen in chan cha din phatthei boh peh u hen lang. Sopi u le nao, nu le pa te ho, giltah in gel u hite, tujan phat na hin Pathen in eisolna ho sumil kha diu hi thil tijat um tah ahi. Hichun i that lai uva hi iche loi loi jeng diu ngai, isei phong uva, icha lhagao mang ding chu ilainat u ngai ahi. Iji lhagao mang ding chu ilainat u hinam? Ama damna dinga chu ipi ibol u ngai ham? Ahinna thupha hoi phon khum u, isei lhang u. Insunga iji icha, ahilouleh ihoubung sung, ikelngoi ho dam ahinam? Kelngoipu nang nahi a, ahilou nang hou lamkai, Pathen in eisol, haina hu in eilai sung uva eisolna ho uva hi, Pathen in eisol hi ipi ham, ama natong ding le, ama hinna thu lhangsap ding le, ama a lhagao mang ding ho damna neisah ding le, hitia chu kelngoi ho dam ahinam ti hi tujan phat na giltah in gel u ngai ahi. Hichun insung dam kimlou a, huhhingna gam a ilen khom kha diu thil tijat um tah ahi. Leiset a igenthei uvin, vangam ni jongle igenthei kha diu thil tijat um. Hichun lei hi tonsot gam diu ahilou jeh chun, i that lai uva hi iche loi loi isei phong diu ahi. Athu ho hi lhangsap u hinam? Nangman nangailut, naji nacha nahuhdoh jou ding hinam? Hangsan tah hi, lhagao lam hinna thupha ho iphon jal uva iseipiu. Mungkah khat cha jongle hinna thu hi hangsan tah in ilhangsap u ngai. Iji damna ding, icha damna dinga chu itaopi u hinam? Bible theng ho pat a taona gin ho ging jing ahinam? Insunga boina hahsatna, hesoh genthei tamtah puma, ama hinna thupha ilhangsam a, kalsunga, hitia chu avahchoi le ho hisah ging jing u hinam? Hiteng chun lhagao mang ding huhhinga um theina diuva chu nunsimna nei u hinam? Ama hinna thupha toh kitoh a kalchoi a hinkho um ahinam, naji nacha dam ahinam lhagao lama ti. I that lai uva hi eisol hi, najal khun a seinom jong nasei theilouna ding phat hung lhung le, phongjal nom jong chu naphon theilouna phat hung lhung le, mitchot elbai chatmo jong kikhel poi, nache nom mama nache theilouna hung um ding ahi. Sopi u le nao, phat hoi phat pha phat loupi Pathen hing hoi, ihou u Pathen hingin eipeh lai sung uva hi, ahinna thupha hoi lhangsap jing, isei phongpi u, ibahpi jing u ngai ahi. Sopi sanggam, insung mi lainat u ngai in, lhagao mang ding lainatna inei theina diuva chun aman eisol u ahi. U le nao te ho, tujan phat ahinna thu, ama thu ho hi agil dan asan dan hetthem sah ding le ama huhhinga um theina dinga thupha seiphongpi tu akom u tua napan ngai. Hichena dinga chu i that lai uva Pathen eisol u ahi. Jou teng le oxygen kitoh puma, ahilou le haina hu inei lai vang ise loi loi. Natna jal khun a lum a hitia chu oxygen kitoh a hinkho naman teng le nache theilou ding tai. Ahilou le natna jal khun a nalup teng le insung kikhopna mang nom mama naman theilou. Nacha jong ngailu tah le hepina neitah a nahil theilouna phat hung lhung ding. Hichun u le nao te ho, Pathen in haina hu eipeh lai sunga, idamnau haina hu hi khatvei hi abei le akichai ahi jeng jeh chun hinkho imacha ahipoi. Pathen hi thangvah uva, i thahat lai uva, i seiphong uva, ama che thei jun thei a i koi ho, ama thangvah a, ahilou le insunga damkim kei a na koi a, vaikun vailhung thei a na koi a, Jesu min hi na thangvah jing a, ahi chun ama a kipana na nei ding. Na insung dam ahi nam, tahsa lam dam nan, tahsa lam a vang dam nante, ahivang lhagao lam a dam ahi nam. Leilung ngaichatna jat chom chom hon eipui mang kha diu hi thil tijat um tah ahi. Hijeh chun Christa vanga chan ngam, Christa vanga thoh ngam ihiu hinam, i thahat lai uva hi, i che u ngai, i seiphong u ngai, ahin na thupha hi. Hijeh chun lhagao lam lunggel ngaitona hi Diabol toh kidou jing ahi jeh chun chonphat lungnem thohhatna gal hi kivon u hinam. Nangma chu chonphat mi lungning, thohhatna, chonphatna, lungnem, kineosah a na haosat hinam. Hiche dinga chu eisol u ahi, i dam lai hinkho phat chomcha khat sunga hi, apha chacha, theng chacha, neldon thin hong i thenna hinkho mang dia eisol u ahi. Nangma na kihuhhing in lang, na chi jong huhhing in, na chate jong huhhing dinga na sol ahi. Hijeh chun u le nao, nu le pa te ho, tujan phat hin gilten gel te, Jesu nungjui Christian i hinau hi, amin maimai a tahsan a, pungtol mipa minu hi kha diu hi thil tijat um tah ahi. Hijeh chun phat khat le i kibuh gam diu ahi. Athu ho i ngaisah lou uva, kouna ho i ngaisah lou, ahilou le ta chu Pathen o ho hi nottham a i koi uva ahi chun, Titanic kong jong chu information kipe ho ngaisah lou a um jeh chun, ahilou le thu kipe ngaisah lou a um jeh chun, Pathen o ngaisah lou jeh chun, warning na o chu imacha ina gel pon. Hijeh chun kong a sang asang chu bu asun. Hiti chun ahinkho tamtah chu hinkho achan u ahi. Hitabanga chu insung kong tol minu mipa, Pathen in eisol nau i talent u hi, i che lou uva chun insung kibung gam ding ahi ti, bu i suh uva i thi gam diu, i phat khat kibuh gam diu ahi ti i seinom u ahi. Hijeh chun na thahat lai in chen ti banga hi, i thahat lai uva hi i kong tolna ho hi, i masang uva ipi um am ti hi, thu kisei la kisei ho a kona, lhagao mi ho a chenga kona, ahilou le Pathen thusei ho, missionary ho, amaho o hi i ngai uva, amaho thuhil ho hi ahi i nit uva, ahi chun bu bang chu i peldoh thei diu ahi ti chu seinom u ahi, u le nao te ho. Titanic kong jong chun warning ngaisah lou, Pathen o angaisah lou jeh chun, tamtah Pathen thusei ho hi ama o a i gel uva nunsimna, nangma a chonset simna nei lou ahi chun, hiti chun warning na o ahi jeh chun, bu i suh louna diuva insung adamna dinga chu, warning na o ho, Pathen o ho, Pathen thusei o, tamtah amaho o hi i pom dan, san dan i thep u ngai ahi. Hijeh chun i kisan thei u ngai ahi. Hijeh chun i thahat lai uva hi i che loi loi uva, i seiphong loi loi uva, lhagao lama hi mitin hi damna dinga hi avahchoi lai sah uva, hitum ging thu thu a, tanti nei le lap maicham sema mit le la, insung ho uva hi kong kong jeng jing ding ahi dan ho, tahsanna hangsan, i thahat lai uva hi che loi loi diu ahi dan ho, atheng mol chom tah a i kihilna ho, Pathen in athu ichan chan phatthei boh peh tahen. Amen.